Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истиҥ иһирэх истээччилэр! Эһигини бу буолаары турар саргылаах Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Хатыҥары нэһилиэгин, Аппааны бөһүөлэгин Чороон сынньалаҥ киин ыытар ырыа тула сэһэргэһиэх биэрии бүгүҥҥү ыалдьытын көрсүөххэйин. Андрей Слепцов. Олус үчүгэй ырыаны иһиттибит. Дьэрэ бүгүҥҥү ыалдьыппын кытта билсиһэбит. Андрей үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ биһиги нэһилиэкпитигэр Нам улууһугар, Саха сирин араас муннуктарыгар биллэр ырыаһыккын этахпына сыыспатым буолуо. Аны баҕар сорох дьоннор билбэттэрэ буолуо диэммит, дьэрэ кимтэн киннээххин, хантан хааннааххын билиһиннэр эрэ. Мин Орто Халыма Налимскай бөһүөлэктэн төрүттээхпин. Оҕо сааһым. Эдэр сааһым онно ааспыта. Онтон үлэлээн-хамнаан, үлэ бөҕөтүн үлэлээн, 96 сыллаахха Дьокуускай куоракка үөрэнэ кэлбитим. Музыкальный училищеҕа. Ол онно 4 сыл үөрэнэбин. Однокурсниктарым олох биллэр ырыаһыттар, диэн театр оперы балета үлэлии сылдьаллар. Билэбин курдук биир дойдулаахпыт Александр Емельянов баар, заслуженный артист буола сылдьар. Инник. Аха, кини биһи биир дойдулаахпыт дии. Дьэ бу наһаа үчүгдүк ырыаҕа үөрэммит эбиккин дии. Онно бу Нам улууһугар Хайдах кэлэн хааллын диэххэ. Орто халыма курдук ыраах дойдуттар. Намылыыларыттан күтүөт буолан кэллэм дии. Наһаа үчүгэй дьонон кыргыттар олус үчүгэйдэр күтүөт буолан кэллин дии. Дьэ бу олох күндү күтүөппүт диэтэхпинэ сыыспаппын эмиэ. Дьэ бу эн куолаһын баритон. Баритон дии. Бу туохха музыкальный училище үөрэннин, онтон салгыы бу Намҥа кэлиэн иннинэ ханна үлэлээбиккиний, ханна ыллыһыдьыбыккыный, аатырбыт артыыстары кытта үөрэммиккин дии. Ити училище үөрэнэйдэн үһүс курстан Хороленко Александр Александрович диэн учууталлаах этибит, культура речи үөрэппитэ. Ону дьэ нуучча тылын үчүгэйдик сайыннаран, такайан Токуолаһын бар, уонна студент подработкалыы таарыйа театрга үлэҕэ киллэриэхпин сөп диэбитэ, хорга. Киирэн хааллым, туох аастым. Кастинг курдук ааспыта, бары театр үлэһиттэрэ бааллар этэ. Ну, араас үлэҕэ киирэн үчүгэй баатык. Хас сыл? 5 сыл үлэлээтим театрга. Театр опера балета өр үлэлээбиккин дии. Дьонно уһутурдаҕын куолаһын өссө тупсан сайда. Уһутуран буолла. Ити операларга диэн үрдээх үлэлээх көрдөххө чэпчэки баайы курдук даҕаны дьон көрдөҕүнэ туран эрэ ылдыыллар диэн курдук саныыллар. Дьиҥэр оннук буолбатах. Операҕа спектакльга туох баар оруолу биэрэллэр, ону барытын оонньуохтаахпын режиссер туох диэбитинэн. Оннук. Онтон ханнык спектакльлэргэ игин оонньообуккун кырдык ыллаабыккын? Коллектив была дигэр хор. Тонна ол үлэлиир кэммэр саамай улахан Борис Годунов опера буолбута Москваҕа. Ой, наһаа үчүгэй. Дни республики буолбута Москваҕа. 2002 сыллаахха биирдэ сыллаах этэ. Ол бар улахан саамай масштабный хор. Оннотон элбэх була. Пиковая дама, князь Игорь диэн наһаа улахан опералар буолаллар этэ. Билигин оннук буолбат быһыылаах. Да. Кырдьык олох аатырбыт спектакльлэргэ ыллаабыт киһи буоллаан дии. Дьэ, ырыаны хаһааҥҥыттан ыллыыгын, онно ордук хайдах ырыалары ыллыыгын? Дьиҥэр, оҕо сылдьан улаханнык ыллаабат этим. Кылааһынан пионер отряд буолуохпут. Партия диэххэ хаҕана Советский Союз саҕана фестивалларга бартыгар кыттар этибит. Син бастыыр быһаатыбыт кылааһынан. Онно хоһоон ааҕаан, сыыҥка оонньоон. Так улаханнык сольно ыллаабат этим. Оскуолаҕа сылдьан ыллаабаккын, уопсайар туохха кыттаҕын дии. Онно хаһааҥҥыттан ото бу кырдьыктыы мин ыллыахпын сөп эбит диэҥҥин музыкальнай училищеҕа үөрэнэ туттарса киирбиккин дии. Так, ити хас сыллаах ити? 95 сыллаахха Кыайыы биэһин сыла мероприятие буолуоха. Онно эдэр ыччаттар түмэннэр сааһынан араарбыттара эдэр ыччаттар орто аастаах кырдьаҕастар диэн. Онно ыллаппыттара бастакы суоннайбын. Дьэ онно куттанан салыбыраан долгуйуу аты ырыам тылын умна сыһа-сыһа ыллаабытым. Анна Барашкова ийэбэр диэн ырыалаах дии. Ол ырыатын ыллаабыт. Онно ийэм баар туолсаҕына истэр это истибитэ туох да диэбитэ вот ол кэнниттэн чэ ырыаҕа ылларан бу чэ тоҕо алтаһылаахха үөрэнэ барар эбиппин диэн бастаан кульпросвекка туттарса сылдьыбытым онно ити Андрей Торбукин баар этэ утуймаатылар. Илья Николаев баар этэ, Александр Макаров. Итилэри кытта туттарсыбыппыт бары. Тука мин онно киирбэтэх. Онто кэлин музыкальнай училище киирэ Дьэрэ студенты дьаҥын оччоҕуна олох ырыа кутугар абылаҥар ыллардын, куоласкын бу көмөлөһөн биэрбиттэрэ буолуо да? Бу А то онно ол үөрэнэ киирэргэ опера диэн өйгө да буоллаа. Ну, дьэ онно таккайа үөрэтэн такайаннар иһин туор оҥордохторо ити. Онно ити хаама улахан тугум театр билбэт. Студенты дьаҥын театрга үлэлээбитин. А, ол куолас постановкатыгар. Олор күн аайы распевкалар буоллахына куолаан оттон мотор курдук булдаайт. Онно Ата син үчүгэй наада буоллаҕа Күн аайы ылдыы сылдьар буолан олох үчүгэй буолар. Куолас. Распевка үчүгэй наада. Мин Андрейи аан бастаан манна дойдубар Нам улууһугар Хатыҥ Арыыга кэлэн бараммын ханна көрбүтүм буолуо дии саныыгыный. Оҕо искусствотын оскуолатыгар үлэлии сылдьаммын бу манна Кыайыы күнүн ыыта кэл диэбиттэрэ һэ. Ол онно кэллим, эйигин ылла таһаардым. Андрей Слепс, олох билбэт булларны харахтаан көрбөтөх киһим. Арай таххан баллаата. Мин олох соһуйуу бөҕөтө. Ээ, явно театртан артыыс ыҥырбыттар эбит диэммин. Сэ бу кыайыы күнүгэр бэтэрээннэрбитин эҕэрдэлэтээри. Онтон бу манна дойдубар Чороон сынньалаҥ кииҥҥэ үлэлии киирэн бараммын, онно дьэ билбитим Андрей биһиэхэ манна күтүөт эбит диэн. Биһик бу холобура хайыгын диэн туох диэн ыйытахпын баҕарабын. Бу дьоҥҥор игин чугас аймахтаргар игин ырыһыттар бааллар дуо? Төрдүбэр бааллар. Дьон кэпсииринэн ийэбит куоластааҕы. Биир сыллаахха Дьокуускайга республиканский фестивальга лауреат первой степени буола сылдьыбыт. Ону саҥалаах диэн алааска олороллор дии, хаста ыал маннык түөлбэлээннэр күөл тула. Ону биир оҕонньор кэпсиир этэ. Бу чуумпуга тыал хуохха эн ийэҥ маннык сүүрэ сылдьан кыыс оҕоллаа диэн оҕоһуттан ыллыыр этэ диэн. Наһаа да үчүгэй куоластаах этэ. Ону биһиэхэ иһитиннэрбэтэҕэ. Диэн бииргэ төрөөбүттэр хэттиэбит. Так. Түөрт кыыс, үс уол. Уолаттар ылдыбыттар. Сөбүлээн. Ол ата ийэҕиттэн бэрилиннэҕэ дьэ ийэҥ кистэлэҥ талаанын улахан туохха көрдөрбөтөх эрээри иһин биир кини куолаһа эйиэхэ бэриллибит буоллаҕа дии да. Дьэ холобура бу ырыаһыттар ырыаларын ыллыыгын дии. Бэйэн ырыа айан холонооччугун холоноҕун дуо? Ол оннук боруобалаабатам. Дьиҥэр ырыаһыппын дэнэбин курдук гынан баран биир да инструмеҥҥа сатаан оонньообоппун олох. Бу убайым гитараҕа үөрэтэ сатаабыта хастан долбии гына сатааммын сапсыйан испитэ этэ олох олох сатаабат эбиккин диэн онтон хайаабата гитара сатаабаппын а так то слух баар буолан ыллахтара дии үөрэххэ туора баар буолан кэнники бу сылларга бу виа тэринэммит онно барабааҥҥа үөрэнэн эрэбин аҕа онньо тоҥсуйан көрөн Наһаа үчүгэй виа тэриллибитэ дии. Аха, бу холобура ырыа ыллыыргар киһи санаата хайдах сытарыттан игин репертуар талар, талар буоллаа дии. Эн холобура ону туох чыһаныыгын, ону ким, ким репертуарыттан ордук ыллыыргын сөбүлүүгүн? Там бастатан туран ырыаҕа ис хоһоонун хайыбын ис хоһоонугар киирэбин диэххэ дуу мээнэ ыллым да бу эй бу ырыаны ыллыбын диэн хаһан да оннук гыммаппын хаста да истэн уончатайын истэн үөрэтэн баран биирдэ дьэ маннык ыллыыр эбиппин диэн бу ырыаны холуура Аха, мин холобура бу үлэлии сылдьар буоламмын иһин ону билэ сылдьар буолаам дии. Андрей мээнэ ырыаны ыллаабат, кини өр талар, элбэхтэ репетициялиир диэбит курдук дьэ. Чэ, билигин былаана маннык бу билигин күндү көрөөччүлэрбитигэр толорор ырыан ырыаҕын хайдах талбыккыный онно бу ырыа дьон сөбүлэҥин ыллаҕа дии. Аата бу нуучча классиката буолар былаайда. Нуучча эстрадатын классиката Валерий Ободзинский репертуарыттан. Төһөбүлээн ыллыыр Эти глаза напротив. Наһаа үчүгэй эрэ. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит истиэххэйин Андрей Слепцов. Эти глаза напротив калейдоскоп огней. Эти глаза напротив ярче еще светлее. Эти глаза напротив и больше нет разлук. Эти глаза напротив мой молчаливый друг. Пусть я впадаю и пусть в сентиментальность и грусть воли моей супротив эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не отведи, только не отведи, только не отведи глаз. Эти глаза напротив, пусть пробегут года. Эти глаза напротив сразу и навсегда. Эти глаза напротив и больше нет разлук. Эти глаза напротив, мой молчаливый друг. Пусть я впадаю и пусть в сентиментальность и грусть воли моей супротив эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не отведи, только не отведи, только не отведи глаз. Пусть я узнаю и пусть радость найду или грусть, мой неотступный мотив эти глаза напротив. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не отведи, только не отведи, только не отведи глаз. Вот и свела судьба, вот и свела судьба, вот и свела судьба нас. Только не отведи, только не отведи, только не отведи глаз. Үчүгэй эрэлиин барҕа махтал олох боростун күлүү олордум. Дьэрэ маннык Андрей эн боллаана Нам улууһугар диэххэ дии Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр алтуон хеттуон киһилээх хор сабиһаҕын. Онно бу этэргэ дылы республикаҕа даҕаны тас дойдуга диэбит аатырбыт Дуорай ансамбл салиһаҕын. Дьэр ол туһунан кылгастык кэпсээрэ. Дуорай Дуорайга китигинчэ хэттаайн киирбитим булу. Онно бастаан аҕыйах этибит, эттэ да аҕыс этибит. Убайдар кытта концерт аайы ыллыыр этибит, онтон улам-улам эдэрдэр киирэн ырыа алланар алларан диэххэ дуу. Ыллыы сылдьабыт. Уонна улууска, республикаҕа, тас дойдуга тахса сылдьыбыппыт. Иккитинчэ 14 сыллаахха Испания. Испания баран оннан кэлбит. Лауреат первой степени буолан диэппит. Онно мен сольно ыллаабытым. Итальянский ырыалынан дипломан болдум булааты. Өссө диэн. Сөп, онтон бу Дуорай ситиһиитэ олус элбэх. Дии? Онно биллэн турар оттон бу уолаттарбыт олус үчүгэйдик ыллыыллар. Ол иһигэр оттон солисткын диэххэ наада. Дуорай республикаҕа хас төгүллээх гран-при хаһаайына. Били Мужское братство диэн фестивальга хас төгүллээх лауреат, дии олус элбэх ситиһиилээх Дуорай вокальнай ансамбл. Это билигин ырыабытын киһи ааҕан сиппэт, сыалай концерт болоруулу, ырыабыт полный. Кэлин бу классиканы ыллаан боруолаан көрөн эрэбит. Бу Бүлүүгэ баран Лоокуутунан Ньургуһун операттан байардан ыллаабыттаахпыт. Акапелла ыарахан туох многоголосие түөрт колостаах буолбут. Хин ырыабытын уже такайан таҥан хатыыр буоллубут үчүгэй буолла. Онно результат да бар була. Оннук опытыран истэххит диэн. Салайааччыгыт Саха Республикатын культуратын туйгуна Саргылана Пономарева дьэ биир хоҕотох кэрэ аҥаргыт Оннуктан Аха, дьарыктан. Тутаах салайааччы була. Аха, олус үчүгэй салайааччы буолла дии. Аха, бу ситиһии бөҕөлөөххүт. Онон Ону бу кэлин бу эдэр ыччаттары кытта көҕүйсэн диэххэ дуу. Виатеринэн саҥа оонньоон эрэбит. Оонньооппут буолду. Дальнейшем түллээн иһиэхпит. Элбэхтэ оонньоотоххо, аллаатахха эрэ тахсар буолла тыас-уус. Онтон биһиэхэ бу 2021 сылга дьэ кэтэһиилээх баараҕай клубпут тутулла турар. Киириэхтээхпит. Дьону кэтэһэбит. Улахан сыанаҕа тахсар буоллахычча. Күн аайы көрө тутулларын. Тэтимнээхтик түргэнник тутуллар турар. Кэтэһэбит. Үчүгэй буолуо этэ кулуупка. Оннук бааллар сабыс саҥа кулуупка, сабыс саҥа сыана, сабыс саҥа аппаратура. От күөс. 2 тыһыынча түөрткэ көһөн кэлбиппит Маппааныга. Оны ити алгаһа полох ити кулууп уокка 2004 сыллаахха биллэммитэ. Биэс быһа. Онтон бу кулууба хоох тэһин балаҕаннан кыскаанан ыллаан кэллэхпит. Оннук бэйэ дии төһө даҕаны бу кыракый зданиебыт суоҕун үрдүнэн үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Ситиһиилэрдээхпит. Үлэ көстүү оргуйар. Оннук диэн да тураллар биир жюрилар биир ветеран оҕонньор этэн турар бу балаҕантан тахсыбыт концерт диэтэххэ улахан концерт буолбут диэбит. Таһаммыт. Таһаммыт үрдүк хаус диэххэ. Киһиргэр эттэххэ. Сөп онно бу Андрей холобураан ыллыырын таһынан тугунан дьарыгыраҕын? Тан дьарыгым диэн кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт. Онон аһаан сиэн олоробут. Кэргэн, дьиэ кэргэммин түөрт оҕолоохпут. Онтон бары саба түһэн, көрөн, истэн олоробут. Кус иитэбит, сибиньи иитэбит, сүөһүбүт, сылгыбыт да бар. Кэтэх хаһаайыстыбаҕыт улахан диэн. Оннук. Дьэрэ, бу бүгүҥҥү биэриибитигэр саргылаах саҥа дьылбыт чугаһаатар чугаһаан иһэр алыптаах аптаах биир саамай күндү бырааһынньыкпыт. Дьэрэ бу буолаары турар бырааһынньыгынан саргылаах саҥа дьылынан күндү көрөөччүлэрбитин кэрэ туох этиэлэтэй? Күндү биир дойдулаахтарбытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибит. Главное доруобуйа наада. Билиҥҥи бу ыарахан кэмҥэ ковиды хайдара ааран этэҥҥэ бу быраан ыларбытыгар. Онтон дьоллоох доруобай болуҥ. Дьэр онно күндү көрөөччүлэрбитигэр саргылаах саҥа дьыл салаллан иһэринэн 2021 сыл буолаары турарынан эһигини бэйэтин ырыатынан эҕэрдэлиир Андрей Слепцов. Түс курдук сыыдамныы, ол курдук хорсуннуу, Таамаҕы бүгүн, ылбыгын туойабын, Дорого саҥадын, ылбыгын туойабын, Дорого саҥадын. Дорого саҥадын, биһиги Инники кэскилбит, ырыабыт дьолдорбут, санаабыт саҥардыы, дорого саҥардыы, санаабыт саҥардыы, дорого саҥардыы, эйэлээх кэргэҥҥэ Дорого саҥардыы, эйэлээх кэргэҥҥэ дорого саҥардыы, эйэлээх кэргэҥҥэ дорого саҥардыы, дорого саҥардыы. Махтал олох саҥа дьыл атмосферата биһиэхэ дьэ киирдэ киирэн иһэр. Онно бүгүҥҥү ыалдьыппар ырыа тула сэһэргэһиэх биэрии мааны күндү ыалдьытыгар Андрей эйиэхэ махтанабын. Махтал. Уонна эһигини кытары покалаһабын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Убаастабыллаах төрөппүттэри, ахсынньы ый сүрбэһэттэ күнүгэр, саҥа үүнэр 2021 сыл тохсунньу ыйын үһүс күнүгэр, Тымныы оҕонньор сиэн кыыһынаан Хаарчааналыын оҕолоргутун эҕэрдэлээн Саҥа дьыллааҕы подарок туттаралларыгар сайаапка хомуйабыт. Билсэр телефоҥҥут 8 9 сүүрбэ 360 98 17 8 9 сүүрбэ 360 98 17 уонна 8 9 67 910 75 69 8 9 67 910 75 69. Чороон сынньалаҥ киинэ ыытары оҕолорго «Новогодние чудеса» уонна дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах «И снова в гостях новогодняя сказка» конкурстарбытыгар көхтөөхтүк кыттаргытыгар ыҥырабыт. Конкурс балаһынньатын Чороон сынньалаҥ киин Инстаграм страницатыгар уонна Чороон официальнай сайтыгар киирэн көрүҥ.